Tere, minu on Tuudur ja ma hakkasin mõtlema, pole väga palju asju, mida väga hästi oskan, et muusika on siuke, paar inimest kuulab, on ju, kossus saame alati pähe, on ju. Huumor on siuke, kes mind tunneb, see vahepeal naerab minu ja peale, on ju. Aga mis on tugev tahtejõud, see on tohutud suur. Igast jamadest on alati välja tulnud kuidagi. Tahtejõud, ma arvan, ma ei tea, kui maailmas, võib-olla 100 inimest on, kelle on tahtejõud suurem. Tahtsin näha neid inimesi. Aga selle eest, mul tahtejõud suur on, selle eest on mul ego üli väike. Et see ongi, et mingi asja peab kannatama sellele. Aga tahtejõud on tohutu, jah. Aga ego on jälle väike.